sertifikat. Jadi kowe juga harus ada foto di buku buku ini. Sing nek di buku itu. Ini untuk Pendukung Syahrul? warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu-ibu ingkang kula hormati, wonten ngarsanipun adik-adik saha mas-mas pemuda sedaya ingkang kula hormati, wonten ing mriki kula kapiji selaku RT Ini gak ada terembas ini. Iki Mas. Jadi tak ngaruh ngacus ya. Sana.
Ya apa Ini iki? kita rencana membuat proker apa Mas Wira? Apa Pak Ketua? Ini tadi mau dibikin jadilan. Pesan-pesan buat yang belum berangkat ini. Semoga cepat disadarkan. Ini nggak ada terembes ini. Iki Mas. Tidak itu karo ngacus ya. Ini kita rencana membuat proker apa Mas Wira? Apa Pak Ketua? Ini tadi mau dibikin jadilan. Pesan-pesan buat yang belum berangkat ini. Semoga cepat disadarkan. Teler sebagian. Nah, dari itu tugasnya kan 7 orang. Nah, di sini saya nanti besok mengirimkan apa itu pendata itu loh. Kalau yang data itu otomatis menjadi suatu panitia itu di tempat kita di sini, terus sebagian kita di sini. Itu nanti petugasnya dari Wetan Kali itu kan ada yang ini apa itu yang daftar kan sudah di sini kan anaknya Serontong bojone Serontong. Biasanya tuh itu beda-beda loh Pak. Sini kan pecahan. Oh, iya. Pecahan berarti Kita yang dari yang perlu miring. oh. Setiganya sisanya. Di sini. Aku aja yang di jajaran. Manut enggak? Nonton apa? Lomba sendiri atau Cukup jalan sehat. Iya. Kemarin Nah, besok itu memberi suatu ruang. Istilahnya bapak-bapak itu mengikuti suatu kegiatan yang diciptakan oleh bapak. Kalau sarung, kan kita tidak tahu ya toh. Nanti biar bapak-bapak aja yang Karena kalau Yang humas ini ada 2, ada Mas Safa dan Mas Danta. Ini tujuan utamanya itu Bapak Tri ini. Terus itu sekretarisnya untuk ini besok nek ono undangan, iki apa sesuk diwacanakan apa itu sekretaris harus itu mondo bertemu itu tidak hanya rapat tapi memberikan ilmu sosialisasi seperti tadi yang cara-cara latihan atau apa gitu. Jadi kita rapat tuh enggak maupun tapi kita harus bisa nonton ini dulu. Kita ojo gampang memutuskan sesuatu karena Anda itu masih usia yang bagaimana kita merekrut warga kita supaya dia itu proaktif. Lah wong DPW jeblok Pak. Aku mah repot aku. Ya aku yo kisinan waktu ning Bali. Kan itu ketua yo. jadi latihan dari itu 4 kita Bagi 4 itu yang 1 neng kulon. Sampai Mbak Vera mau ambil ini guys, sekarang lapar banget. iki alamane iki. Jadi Pak. Ini dijupuk ya. Langsung menuju ke lebaran foto kemarin nanti Idul Adha sama 17-an kemarin kan kepinginnya mosok ini terus kan yang selama ini kan Wong biro kan lah jale gone iki lho, Mbak. Yang kemarin itu teko masjid itu yang sini itu 27 lah. Asalin. Terus yo ora ketemu muda jago lurah ini berhasil tau melangkelak jago lurah kenal apa ya dan ini menyampaikan dari masyarakat yang disampaikan kepada semua pemuda dan pemudi ini ada 3 session. Yang pertama itu di sini kemarin unggulan yaitu pertama itu pilur des jarak ya dan pengalaman ya Pak bercerita saja